hanya hai tubi phajuka nongni bagui te kaisa ketal video tini ni video ungkha regular news update video ni theke te kisa juda ganarok video ni thumbnail lukhaino saima kana tini ni video ni topic tamo hangka kai norok kwbangma world record swnamani norok nukhana dunia sakani kwbangma borok rokni kwbangma world record jemon dunia sakani sobtheke borok kolok kotor saboni world record dunia ni sobtheke chikon borok saboni world record tai sabo kom somoyo bisik speed kai khapru marmute hai world record wngya hingkaba sabo kom somoni bisingo nerkra bisi bokhogui man amte hero world record rok borok world record swnamani norok mangpili rok nukhana tini muti hano kaisa bwrwini world record ni dabi khaimani mangpili no nongni bwskango tubui phaikya bwrwini world record khaimani dabi wngkha bo sob theke kom somoy 12 ঘন্টানি bisingo no 1057 jon chwlarok bai sombon swnamka hwnwi kaisa world record khaikya hwnwi dabi khaikya dabi khainai bwrwini bumung boni blue bini umor 25 bochor bo London ni bo dabi khai saka je bo 12 ঘন্টানি bisingo no 1057 jon bai sombon swnamka hwnwi bo a sombon 2 bojorani ektani simi horni ektani bisingo no a world record khlaikya hwnwi bo dabi khaikya কিন্তু বা bini a dabi khayo hwnwi khnawi baksa borok rok amono chalak fake boni hingka tai baksa borok ba amono kubu ni bo a record swnamka hwnwi bishes bo khaikya hingka kai a bini dabi ni kubui hinui tebo viral wngkha je khoroksa news sompadok ba the sun news ni sompadok khoroksa bwrwi bo a building ganani kaisa Jimi o thangpuru bo a building ni bwskango borok rokno line kolakhai bwsajak nukha tai bo pula a line bwsajak nukphuru hingke bo uansuka je amo kuno kaisa shopping ni offer o se borok rok manui rok painani bagui amte haike line bwsai tongmani tongkhana hwnwi bo uansuka kintu bo ulo google tei saimanka je ba google o search khai saimanka je aro kuno manui painani bagui line bwsaya kuno offer ni bagui kebong o bwrwi boni blue baise sombon tongani bagui chwlarok aro line bwsao hwnwi bo saimanka ngaka a bini dabi khaima bai o video belai viral wngwi thangka ba bini a record world record swnamo hwnmani bo viral wngthangka gai norok no sairwno o boni blue kai sabo bo wngkha kaisa only fan hwnwi kaisa model ngakai baksa borok rok bono a world record khayo hwmani no chalak phajil hwmani karon hwngkai bo kuno na kuno karone limelight ba chorchao tongani bagui se amte hairok record khayo hwnwi dabi khayo hwnwi bini sakao koklok sisaka ngakai norok bahaima tongjaka mute hai ajibu gari ba mute hai rogbota world record tong hwnwi norok wada wansuk ngakai lok jodi na ani video no chajakhaiba ani channel o chajakhaiba ani channel o subscribe tai like rodi mute hai tebo katal video rok manani bagui।